Boiricicatán para Tilino López Díaz, alias Quillamajete, y para su esposa, Guavima González. Torrica. Aku nama sika nato ya hubiri ada nyuje mieni inati anate ada akhir kare uta uta kate mama seta uta oke no tisera sepa atu noari kitikuna nake oke no ti eni Makamu juve arewa utsika narakuvi mane Makamu juve arewa habija narakuvi mane Makamu juve arewa uke narakuvi mane Arewa hetiam nana uta natu janaraku Kapamu yuba upamoka nere ada suku dita ada ake dita ada suja dita ada kuka nyata kebetina ketu kebetina basu bukan hekaka ekho edete kamu atau nene sudah buka dive. Y el saludo para Daniel Carrillo y Estela González de parte de su hijo Davisi y puro familia Carrillo. Suka ate tema mata akakama masuta tuane Sibano ate bi apehaka bete ari huli varie Kate jubeni utapuje nene ari utsikate himamuka nere ari wa idari pakana adita ari sapa nete kene muti ane kada tise dane yasana anete kina muta ase nene kuya nene Kene idare arina khabija hipamaku mate Kiti huli bare tapataka sheja aku nama tsika Adamu ahuli kana kutaba anahaku nene Nama soja khatu nama suwe datu aku nama tsika Sabatsu aha po nama ka ane nama soja huwa Ada ai yare ada muja shake nana paku bone